السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين مات بونزاي. جينا نشوفو لا صاليصا لي لا ديرنيير فوا شريتها من عند اون بيبينيير ودرت لها ان ترونسبورتاج، يعني درت لكم لو ليان في لا فيديو كيما راكم تشوفو. قلت لكم بلي elle va subir un stress. كي جبتها لافي بلان دو فوي، كون جو لي رومبوتي و جي تاي ان بو دو راسين باش نعطي لها لو طون، باسكو لافي بلان دو راسين خارجين من هنايا وهنايا لي راسين ايريان. وهضرنا كيفاش نخرجوا لي راسين ايريان. اون فا لي ميتر دون ان بو لون باش نخرجوا لي راسين هادوما ايريان فريمون لا ستركتور تاعهم. بريف راني درت لكم لو ليان، راني جي تو اكسبليكي على صايصه. واش حبيت نوريكم اليوم؟ حبيت نوريكم بلي كي درت لو ترونسبورتاج الا يو ان ستريس. لو طون اللي جبتها للدار جو شونجي دومبلاسمون، لا روزاج تاعها تبدل، لا فريكونس تاع الفيرتيليزاسيون تاعها تبدلت اكسيتيرا. بدلت لها بلاصتها، الا في طومبي كاع لي فاي وعاودت سور بلاص، معناتها لا فاي كانت تطيح عاودت انا تطيح اخرى. سي بور سا يعيطوا لهم لي سيمي بيرسيستون. هذا ما كان. هما جينيرالمون لا طاي تاعهم سي اون جونفي، لا صاليصا سي اون جونفي. وكي تكون طاي الفايمتر تطلق واحد الريحه ماشي مليحه، ريحه فايحه. بريف حنا انا تري بيان لو بري. انا واش ندير دوكا؟ جو في اسيي نعاود نزيد نستركتوريها شويه. Et je vais la laisser pour l'année prochaine, حتى janvier inchallah. Le rempotage tarique, ça se fait en printemps. Côté fertilisation, etc. من دوكا حتى l'automne. Et je peux les donner des engrais thermiques pour le kharif. Ça va renforcer le système racinaire تاعها, etc. Parce que le stock, il faut faire attention à la pourriture. أنا شفت باللي هنايا بدات تنوض، بدات تجي لا موس هذيك، وهذه سي با بون بور لا صاريصه، باسكو لا صاريصه عندها une pourriture des racines vraiment rapide. وكيما هدرت لكم قلت لكم بلي سي ان جور ديسبيس لي يفا رebourgeonner في لو بوا، في لو فيو بوا. هايليك معناتها مام سي اون طاي سي ماشي كيما دوطخ بلونت نقعدو نستناو لو بورجونمون اون اريير في لا نوفيل تيج تاع هادي العام، ولا تقدر سا بو تيجي في لونسيان بوا. معناتها مام اون في دي زيرور سا se pardonne, y a pas de problème. انا qu'est-ce que je vais faire? Je vais essayer de tailler pour l'aider et pour faire repartir la force dans les branches. Je vais essayer de tailler gawin le bois mort et je vais tailler gawin تحبس يبدا le rebourgeonnement. Par exemple qui maintenant ma cache, je vais supprimer, je vais faire le travail d'ailleurs et je vais incliner شويه la structure هاديه. je vais l'incliner comme ça هكذا، وهذه نسقمها. Et je vais tailler tout ce qui est mort ou tout ce qui est يابس وكلش. هذا ما كان. أي روحوا معايا.
هذا مكان هايلك. J'ai rien fait d'autre. J'ai taillé tout ce qui est mort. وش حاجة ميتة حاجة يابسة. Juste pour repartir les forces. Regarde les branches. هذا مكان. Donc je vais surveiller l'arrosage. Je vais surveiller l'arrosage. Elle va être comme ça. Et elle va descendre. Elle va être avec des tiges longues. Après, je vais tailler en janvier, Inch'Allah, je vais tailler. Si ça ne nécessite pas une autre taille. Donc les grosses coupes qui m'a dit, ça, c'est pas le moment. Avec qui tu à la température, qui m'a dit qu'il fait vraiment chaud, واحد يخاف la pourriture, etc. Les racines aériennes, normal. Autre chose, elle va rester comme ça, elle va être arrosée, le substrat ينشف. C'est vraiment important. ماشي ينشف يومين 3 أيام لا كي ينشف هي محطوطة مي ombre ماشي soleil directement. Elle apprécie le soleil directement, mais donc ça dépend de l'exposition تاع البنادم. Donc si je suis présent tout le temps, je peux la surveiller, je peux surveiller le substrat. نقدر ندير لها un substrat, mais ندير لها un substrat humide مخلط du terreau, du gravier, etc. Et je suis pas tout le temps disponible. Je peux pas être là arrosé 3 fois. C'est pour ça que je fais un mélange à la disponibilité ou à la région. Et on a parlé sur les substrats ou la terre végétale ou tu cultures le bonsaï à l'endroit où la région etc. etc. Elle va être comme ça. Voilà, j'espère que vous avez aimé la vidéo. Salam alaikum.